Lai Autonomous District Council in Tlanpuya vote late chu voin khan government Longlai College Hall a chiarani a bial latamber MNF party chuan bial somni panga oma bial riat la in INC in bial sari ZPM in bial ruk BJP in bial ni an la a independent candidate pahnih thlantlin ni in party mala sarkar na siam thei an lova shat thei china INC chuan legislature party din ngalin party hrang ten LADC in thlan chung changa thu chhuah an siam zui bawk December ni thuma LADC in thlanpui nei zo taka khan vote singa sangruk zariat somsari pathum oma EVM a vote la zongzong chu singli sangsari zasari somruk pakwani in postal ballot a vote zali somnga pathuma tla a heng vote la te hi government Longlai College Hall a counting hall pathuma tukindar riat atang khan chiarchan ni in bial somni panga oma bial somni chu tu MNF party atangin sangau sauta Pujebi Van Hoi Lungtiana Pusang Huliana Mualchin Walpui NG Westa Pulal za omachin za Longtlai Bazara Pulal ro puya chin za Longtlai Chan Maria Pusilal som zwala Longtlai College Venga Pusi Shang Chiang Longtlai Tria pu MC lal biak lian le diltlang sauta pu HC lal thom lian te thlantlin an ni a MNF data seat la tamber Congress Party chuan bial somni panga oma bial som palia candidate an da a bial sari la in lungpher sauta kumsang ni somni LADC in thlanpuya Congress Party atanga thlantlin chun pusilal muan thanga chu thlannon le ani a Longtlai Vengpuya Longtlai West bial to MLA MPCC Vice President ni bok pusingun lian chunga chongtepia pu HC lal engkima Sakeiluya pu Sukriti Chakma Mkon puya pu Primo Kanti Sekula pu jail rongbo lele tuithum nara pu H Vanal Chan puya te thlantlin an ni a State Sarkar lai ZPM chuan bial zong bial somni panga chu in bial ruk an la a ZPM atang hian cheurala putilal chuan vora Vombuka kumsang ni somni LADC in thlanpuya BJP atanga thlantlin puti zakunga Balpui NG East Dr. Kelal Chuanpuya Longtlai Council venga pulal lura chinza Longtlai AOC kumsang ni somni LADC in thlanpuya independent thlantlin puelarding lian chinza le bungtlang sauta pukela ramza wate thlantlin anni BJP chuan bial somni panga oma bial som chu in bial hnia hna an sanga kumsang ni somni thlantlin pubi en thangpuya chu abial ngai sangau east thlannon le ni in sangau west pulal chuang lian thlantlin ani a anni baka paithar biala independent candidate puvizir sangale wachwam pui biala pusilal ni khuma independent candidate vet chu thlantlin ani bok Lai District Congress Committee chuan 12 LADC General Election nei zo taka candidate som Siamin candidate pasari lai mai mipui le pathian khongai nazara thlantlin an ni chu thinlung takin lom thuan soiti thu chwa siamin an soya kanram le namta na thei top chua thok turin kan nge nin du sakna kan hlana ni an ti LADC Political Affairs Committee meeting chuan Congress Legislature Party shwai tu tur in thlantir na an nei ti soin CLP shwai tu atan leader a pusingun lian chunga deputy leader a pusilal mon thanga treasurer a pu HC lal engkimale secretary a pu H lal chan puyate an thangani LADC in Thana bial latamber MNF General Headquarters po in thuchwa siamin LADC in Thlan result hian sarkar ding lai ZPM mipuin an rin tok to lo zia atar lang chiang hle ni in an suya MNF MLA nei lo na bial pahnia seat pariat zet la a MNF in seat latamber kan ni thei hi alomom kan ti tak zet ani an ti a LADC MNF kai shwai sarkar ngetle chak tak adin nge an duin an be sei ti an soi MNF chuan Lai Autonomous District Council in Thlan result puanta ka bial latamberin chakber ni na kan changa hedin hmuna min hlangkai tu pathian le lai ram mi pui zong te chunga lom thu kan sui tak meu ani an ti bok Congress Chalai Mizoram Pradesh Youth Congress Committee po in Lai Autonomous District Council in Thana Congress Party in nasata kama son zia chiang takina langti thu chwa siamin an soya
tun hnai term thum chhungin LADC MDC in thana party lian pathum zinga state sarkar na chel tu zinga ZPM che in LADC MDC in thana sarkar na ansiam theilo nia suin hei hian ZPM sarkarin be se phak lo zia le mipuin anrin tok lo zia ati chianga an ngai ti an suya kumsang ni som panga a state sarkar na chel tu congress in seat som parukla in an sarkara kumsang ni somhnia state sarkar na chel tu MNF in seat somhni la in an sarkar boka kumsang ni somhni panga a an boruak san lai ber turanga ya state sarkar na chel tu ZPM in sarkar na an siam theive lo le khovar nuwa in thana chakna an chanzo lo zelawang hian mipuin ZPM an hnol to ti anem heta an ngai ti an soibok heti lai hian ZPM General Headquarters po in tunchuma LADC in thana seat la tamber ni lo ma se kumsang ni som ni LADC in than puya changa an party mason na chulo momanti thu thu chwa siamin an soya an party candidate vote tu zong zong te party ta na theitop chwa tu General Headquarters District Headquarters block le unit atanga campaign na fe chwak zong zong te chunga lom thu kan soyanti a campaign laya ZPM campaigner Miril Ru tina zongi mo har sadna thlene mo an umani chuan ngai da mandil ti suyin zoram siam thatna le mason zel na tur ngai tu atlanga party tin te theitop chwa zel turin kan in so me anti ZPM President Pulal Lian so tapuin an candidate te vote tlinsak tu lairam mipui te chunga thinlung takin lom thua soiti thu chwa siamina soiboka chuti rualin hlotlin na changzo velote an torpui tak seta beidong mai lova party ta na thahnem ngai taka thokzel tura an be sei thu suyin lairama sarkar nget apian theinan engtiklai puin ZPM party in hongreng tia soibok ZON since 1973.